Program bedah rumah ring Kabupaten Badung kapastikayang jagi prasida puput ring warsa 2018 puniki. Program puniki wantah ngicén wantuan paumahan majeng kulawarga sané tuara ring Kabupaten Badung. Kepala Bappeda Badung Made Wira Darmajaya maosang, wénten 3.000 langkung selaé rumah tangga sasaran sané wénten ring Kabupaten Badung. Kalikita wénten 300 selaé sané kaselehin ngamolihang bedah rumah, saha sisanipun wantah ngranjing kategori peningkatan kualitas rumah sehat. Anggannyané mastikayang yéning samian program bedah rumah puniki prasida puput ring warsa 2018 puniki. Majeng program bedah rumah, Badung madué alokasi anggaran 55 yuta rupiah, saha majeng kategori peningkatan kualitas rumah sehat wénten anggaran 30 yuta rupiah. Anggaran bedah rumah puniki katujuang mangda krama tuara taler sida degdeg jenek ring jero, malarapan antuk kawéntenan kalih kamar tegep antuk ruang tamu, dapur wiadin kamar mandi. Induk yang kita anggarkan itu adalah bedah rumah yang berdasarkan hasil verifikasi faktual di lapangan. Sisanya saat ini sedang dalam proses dan tentunya dalam APBD perubahan kita akan tuntas. Made Wira Darmajaya ngwewehin kawéntenan erupsi Gunung Agung, katureksain ngicén pawesana kaon majeng pamargin pawangunan ring Badung, pamekas ring program fisik. Ring warsa 2019 kaaptiang mangda nénten wénten sané mialangin pamargin program sané sampun wénten. Suparyana, Bali.